ras kita erpengendes ku Dibata arah pertotonta. Bapa si ringan bas Kinirajan Surga, i bas ciger wari enda pe Tuhan tetap kami ngataken bujur man bandu, anak-anakndu kami si pulung tengah-tengah jabu enda nari, o Tuhan. Sebab paksa enda pe tetap ialoken nge kami nge kerna kejuah-juahen si ngena bas Kam nari. Kerna kepulungen kami i bas berngi, bas wari sendah, Tuhan. Ate kami janah kekelengen kami kerna beru Sembiring ras Barus mergana, bengket me kari kami, Tuhan, ku rumahndu si badia, guna ngaloken sada bagin kerna Kata Dibata. E me kami serah. Buka saja. Bawa aja kemari, Kak. Hah? Rusak nanti lampu-lampunya. Bagian turang, kam sambar bapa dekku. Kami, anakndu, jabu kami sendah mami. Pasu-pasu kami, engkau beraja pudi, pada kami dan Tundu, ya, kami, kerina, masalah lipe, kami mami, ndo makan mami, pasu-pasu perjabu kami. Yang silih. Izin ka aku, siapa kami? Dari silih, totokenndu gelah dat pasu-pasu. Kam nari, ziarah-ziarah kita silih. Kai kam si la pas, banci katakenndu, aku pe bage ka silih. Ziarah-ziarah kita. Lit kesalahan kami, mindo maaf kami silih bas acara pasu-pasu kami enda. Pasu-pasu nda, pasu-pasu kami izin, izin kami man bandu, pasu-pasu kami sendah, pasu-pasu duka kami, pokokna duka, murah rezeki, murah kesehatan, masih gadat kami ni seputus, bage pe laki-laki sampai diberu, sehat-sehat kita kerina, Mak. Kai kesalahan kami sekitar enda, mohon maafkan. Tutus ate jabu anakku. Ini ukur bukan jabkan kami. Panjang pagi terjadi kena sadar kira apa? Ini aku, Pak, izin aku man anu, bisa kami sendah, atau kendu, lah dat kami pasu-pasu, sehat kami, duana, murah rezeki kami, banci kami, dat kami tunggu, tunggu sampai dilaki, atau kendu sehat kita terima, Pak. Tersadar, kan, udah kena. Ketoken kami, perjabun kena panjang umur. Jadi sadari kena, name? Ketemu jabu. Apa, Ben? Ah, putus, putus, Ben, kami. Karo, kami sendah, Karo. Totokenndu, gelah banci dat kami pasu-pasu arah kam nari, arah Dibata nari. Sehat kita kerina, Karo, bage pe kam, kami kam metua. Totokenndu ka gelah banci pedas dat kami kempundu, bage lah tah pe cicitndu. Totokenndu, sehat kita kerina, kam pe cawir metua, murah rejekinta, jenari kepek picet, Karo. Ema, enda idin kami, sendah perjabun ndai kami, Ma. Totokenndu gelah dat pasu-pasu Dibata nari, bage pe arah kam nari, Ma. Salam saja. Salam saja. Jabun ndai kami, Dek, totokenndu gelah dat pasu-pasu arah Dibata nari, bage pe arah kam, diri kami. Bagenda ndai. Jabun ndai kami, totokenndu. Oh, iya. Maksa lupa kanya kila ni. Izin kami, Pak. Jabun ndai kami sendah, totokenndu. Ndai kami sendah, totokenndu gelah dat pasu-pasu kami Dibata nari, bage pe kam ras kila ras bibi, gelah dat pasu-pasu ras kami, Bi. Sawit kam tua, sehat kita kerina, Tuhan semakin. Kalau besok itu, ini selamat. Sukses. Ya. Izin kami bilang, jabun ndai kami sendah. Totokenndu, ras kami, gelah dat pasu-pasu kami Dibata. Sehat kita kerina kila. Ula kam ndauh rukur, em permenndu ndai, gor jabu sendah kila. Sehat kita pudi wari kila, pudi lebe wari. Ya. I bas wari si sendah permen kami, iarapken kami kam guna ndatken pasu-pasu i dor Dibata nari. Tambah si e kami pe ikut ertoto permen kami, gelah pasu-pasu si rehna i bas Dibata nari maler ku tengah-tengah jabundu, sangap kam i bas perjabunndu, panjang pagi perjabunndu, jumpa anak dilaki, jumpa anak diberu. Enda toto kami. Sada, dua, telu, ban. Sada, las kita, belas kita terap, ya. Sada, dua, telu. Man bandu runggun gereja, jenda kami anakta, aloken pemasu-masun i dur Dibata nari. I bas ia masuki jabu si mbaru. Tek kami maka kam ipake Tuhan Dibata i bas ingan enda. Kami i bas gereja alu pengarapen man Tuhan Yesus Kristus, meriah ukur kami ndahiken dahin enda. Kebaktin pemasu-masun perjabun enda ibenaken i bas gelar Dibata Bapa, Bapa si dem kemulian, i bas gelar Jesus Kristus, takal perpulungen, ras i bas gelar Kesah Si Badia, si nemani ras nampati perjabun anak-anak Dibata. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa ras i bas Jesus Kristus ras i bas kerembaken Kesah Si Badia ras kam kerina gelah. Amin. Enda me pedahku, sikeleng-kelengen min kam bagi aku engkelengi kam. Johanes 5 ayat 12, rende kita. ni Tuhanta Jesus Kristus. Mari sibuka Pustaka Si Badianta i bas kitab 1 Petrus 3 ayat 1 seh ku ayat 7. 1 Petrus 3 ayat 1 seh ku ayat 7, enda me bagin liturgi pemasu-masun si kentisik nari isehken man kekelengenta enda. Bagenda si tertulis, Ndehara ras perbulangen. Bage pe kam, o ndehara, patuhlah man perbulangenndu, gelah adi perbulangen la tek nandangi Kata Dibata, banci ia tek erkiteken lagu langkahndu, aminna gia la kam ngerana sengkebabah pe. Perlu ibahanndu barang-barang tambahen si arah darat guna nambahi jilendu. Umpamana i bas kam pejile-jile bukndu, makeken perhiasen emas, ntah pe makeken uis mejile. Tapi bahanlah maka jilendu e rehna i bas pusuhndu nari. Kejilen si la ermasak-masak, e me lemah lembut dingen ukur teneng. Sarah pe nai bage nge. Patuh ia man Abraham dingen igelarina Abraham tuan. Kam me genduari anakna si diberu, adi idalankenndu perbahanen-perbahanen si mehuli dingen la kam mbiar i bas kai pe. Bage pe kam, o perbulangen, nggeluhlah kam alu dem pengertin nandangi ndeharandu. Janah arus iangkandu maka gegehen kam asang ia. Mehamatlah kam man bana, sebab ia pe radu ras kam ngaloken kiniulin kegeluhen si ibereken Dibata. Bagendalah perbahanenndu gelah ola lit si ngolangi pertotonndu ku Tuhan. Terjeng jenda pengogen kata pustaka. Juah-juah man banta kerina. Juah-juah pe kekelengen kami, Barus mergana, Immanuel, Tuhan beserta kita. Metehndu kai ertina Immanuel? Ras Putri Sion, beru Sembiring turang kami. Lambang keagungen sekalak diberu si ituriken Salomo. Sada Tuhan beserta kita, sada lambang keagungan perempuan di mata Salomo. Pakekenndu saja gelar dua tuana, enggo me tungkot bahenta situhuna. Kai nari lah belasken pe nina enggo me si mehulina gelarna. Sada kandu Putri Sion, lanai kak lit si nandingisa Putri Sion di mata Salomo me bage. Lanai lit imbangna. Immanuel pe lanai bo lit si lebih mulia daripada Tuhan beserta kita me bage. Enda rang. Jadi, maun-maun dekam la kak sue gelarta ras perbahanen kita, tapi tek kami arah pengenen mata ndai duana, nama yang sudah diberikan orang tua keluarga Barus, ras pe nama si ibereken keluarga Sembiring. Em arapen ras bagem si terjadi i bas kegeluhenndu. Bage pe mejuah-juah man bandu kekelengen kami keluarga Barus ras keluarga Sembiring nande kami. Me meriah ukurndu nande? Ya, puji Tuhan. Enda pe situhuna enggo me banci meriah nge duana. Orang tua si dilaki pe meriah kap. Orang tua si diberu pe meriah kap. Tapi lebih asang si e kekelengen i Tuhan, jabu kalak Kristen la kepe terjeng untuk mensejahterakan suami, istri, ntah pe ndehara perbulangen bage pe anak. Nina kua, enggo je saksi kerina, belaskenna saja kari gelarku, enggo sah. Lanai lit pedah-pedah si deban. Selain enggo je kerina dua belah pihak enggo setuju, enggo dung. Tapi en bedana keluarga Kristen kekelengen i Tuhan. Tuhan, keluarga Kristen la hanya dipanggil untuk menjadi sebuah rumah tangga dan hidup rukun, tapi keluarga Kristen pe dipanggil menjadi garam dan terang. Erjabu kami, Noel ras pe Putri, ada pesan rohani i bas gereja enda, maka tugasndu la hanya pagi sebagai jemaat. Pagi la reh pertoton enda i jenda. Lit kam masana pagi kam si nggantikenca. Idahndu si ku gereja enda lit pengurus PJJ, pengurus Mamre, kerinana. La pagi banci ia lalap i je, tapi keluarga si mbaru ka. E ka maka ningku ndai, perjabun kalak Kristen la hanya sekedar senang dilaki ras diberu, senang keluarga kedua belah pihak, bujur ia duana la terjeng bage kepe. Tapi keluarga Kristen dipanggil sekaligus untuk melayani i bas tengah-tengah gereja Tuhan. Kekelengen ni Tuhan, tentuna la ateta perjabun kalak Kristen erbahanca maka turah pandangen kalak si la mehuli nandangi persoalen erjabu. Mbaru denga aku ikut ku bas sada pertemuan Permata, ras lit kesempaten untuk sharing je. Kam enggo piga umurndu, Putri, turang kami? 25? Pas. Ah, ndai enggo 35. Langa erjabu, langa ka lit temanna. Cerita ma. 25 dah kam enggo ideal kali. Ah, ndai enggo 35, jalan 36, bulan si reh enggo aku 36 nina. Uga maka langa erjabu. Akapndu kai kin manfaatna erjabu man bangku, pendeta nina. Man bangkulah, kai kin akapndu gunana kal, adi aku la kuakap lit gunana erjabu ini. Loh, kenapa kam bilang gitu? Seh aku ndai la lit kuakap manfaatna erjabu ini. Man bangku perjabun e kesusahan nina. Uga maka enggo bage cara nduruku. Gia kusungkun pendeta, me lau kin salahna la erjabu nina. Lang. Cuma, adina banci ngerjabu me lebih baik si dua enggo jadi sada. Si bengketi liturgi pemasu-masun, man kalak si njabuken bana atena i tengah-tengah gereja Batak Karo Protestan. O kam si ikelengi Tuhan Dibatanta. Enggo reh kam duana ku tengah-tengah perpulungen enda, mindo pemasu-masun Tuhan Dibata. E maka begiken kam lebe Kata Dibata kerna laku langkah perjabun i bas kita kalak Kristen. Kenca itepa Dibata manusia e nina, "La mehuli kap maka manusia e sisada-sada. Kubahan man bana penampat si man tare-tarenna." Jenari ijadiken Dibata diberu, e maka ipasu-pasuna duana. Ambah si e si dengkehken Kata Dibata i bas Matius 19 ayat 3 seh 6 nina, Jenari reh piga-piga kalak Parisi njumpai Jesus, sabap atena ncubai Ia. Nungkun ia man Jesus nina, "Rikutken undang-undang agamanta, banci kin iulihken kalak ndeharana bagi ate-atena saja?" Njawab Jesus, "Lenga kin iogendu kata si tersurat i bas Pustaka Si Badia? I ja ikataken maka mula-mulana ijadiken sinepasa sekalak dilaki ras sekalak diberu. Jenari nina sinepasa e, 'Erkiteken si enda me maka itadingken si dilaki me nande bapana, jenari ersada ia ras ndeharana, janah si dua e enggo jadi sada.' E maka lanai bo ia dua, tapi sada. Dage si enggo ipersadaken Dibata, la banci isirangken manusia." Bagenda kata Dibata kempak kam si dilaki. O kam si dilaki, keleng atendu man ndeharandu. Keleng atendu bali ras ate Kristus keleng man perpulungenna, dingen iberekenNa badanNa kerna ia. Si keleng atena ndeharana, berarti keleng atena badanna. Ola kam merawa-rawa kepaksa. Pertemani ia, bereken man bana cukup kemulian, bagi man teman si ngaloken tading-tadingen kegeluhen si rasa lalap. Bage pe man bandu si diberu. Kam si diberu, ikutken kata pergulangenndu. Sebab pergulangen nge pengulu bali ras Kristus takal perpulungen. Tegel ukurndu, mehangke, pekena-kena jabundu, pemetikndu sebo arah darat, bagi ngayamken buk, make barang emas, ruisken uis mejile, tapi manusia si ni bas ate alu pemetikna sihir la ermasap-masap, e me lemah lembut, ukur saber, meherga i bas pengakap Dibata ras manusia. Tole, bage ipedahken Dibata man bandu duana. Ersadalah ukurndu kerina i bas mesayang ras keleng ate man senina i bas mekuah ate ras meteruk ate. Ola subukindu si jahat alu si jahat. Ola subuki kata penaling alu kata penaling, tapi pasu-pasulah. Sebab kerna si e me kam idilo, gelah tuah jadi sikerajangenndu terlebih. Tambahi ku kerina e ate keleng e me kap pengerakut kesertan. Dame ni Kristus erkuasalah i bas atendu. Janah tah kai gia ibahan kam, subuk alu kata ntah perbahan, bahan e kerina i bas gelar Tuhan Jesus, gelah Ia ngerajai atendu ras pendahinndu pe. Dage, enggo ibegi kam kata Dibata kerna lagu perjabun. E maka genduari sijemaken tan kam duana. Aku, Immanuel Barus, muat kam Putri Sion Sembiring Meliala, jadi ndeharangku. Janah aku erpadan tetap ngaloken kam, subuk i bas paksa senang ntah pe susah, subuk i bas paksa sehat ntah pe sakit, subuk i bas paksa meriah ukur ntah pe erceda ate. Janah aku erpadan tetap njagai kebadian perjabunta seh Dibata nirangken kita alu kematen. Aku, Putri Sion Sembiring, muat kam, Immanuel Barus, jadi perbulangenku, janah aku erpadan tetap ngaloken kam, subuk i bas paksa senang ntah pe susah, subuk i bas paksa sakit ntah pe sehat, subuk i bas paksa meriah ukur ntah pe erceda ate, janah aku erpadan tetap njagai kebadian perjabunta seh Dibata nirangken kita alu kematen. Ipasu-pasu janah ikawali Dibata kam. Siang ayo Dibata sinalsal i babo, janah melias atena ngenang. Itatap Dibata ku kam, janah malem atendu ibahanNa. Amin. Janahna kekelengenta enda sangana erjimpuh. Tuhan. Tuhan, Tuhan Dibata Bapa, si tandai kami arah AnakNdu Jesus Kristus, si ncaga kawali si mbereken kepentaren man kami arah kuasa Kesah Si Badia. Enggo isehken kemahenNdu, arah tan kemahenNdu, pasu-pasuNdu, Tuhan. E maka mindo kami, maka arah pasu-pasu si ibereken Tuhan, tetap ajari duana anak senina turang kami enda kekelengen kami, Immanuel Barus, bage pe Putri Sion Barus Sembiring. Tep-tep wari Tuhan, lalap atena erpengendes man Tuhan. Janah tep-tep wari pe iberekenNdu gegeh si mbaru, pasu-pasu si mbaru nandangi kekelengen kami. Jumpa anak dilaki, jumpa anak diberu. Sangap ia i bas perjabunna si mbaru, Tuhan tetap si jadi penggurunna i bas gedang-gedang guruna. Amin. Harapen. Idemina pusuhndu alu erbage-bage keriahen dingen dame i bas kiniteken. Maka bayak kam i bas pengarapen, salu kuasa Kesah Si Badia. Amin. Pakekenndu. Dibata sumbul kemalemen ate, elah si ncukupi keperlunndu guna ndalanken si sentudu ras peratenNa, janah Dibatalah erdahin i bas kam arah Kristus Jesus, gelah kam ngelakoken si ngena ateNa. Man Kristuslah kemulian seh rasa lalap. Amin. Tuhan enggo pulung kami kerina. Naruhken anak kami man bandu. Ngaloken pasu-pasu idur kam nari. Gelahna dame jabu si mbaru. Kelengi ndeharandu, hamati perbulangenndu, si keleng-kelengen kena duana. Kata Dibata, palas perjabunndu, maka mareh kel atendu. Anakku, kelengi Tuhan Dibata. Ertotolah kam rusur, mejingkat ku gereja, mejingkat ku perpulungen, gelah terpuji gelar Dibata. Anakku, inget perpadanenndu. Paksa senang tapi susah, paksa sehat tapi sakit, paksa meriah tah ceda ate, kam duana tetap setia. Pasu-pasu, pasu bana kami, gelah